Yn y fideo yma, byddwn nhw'n arddangos addasiadau o weithgareddau yn seiliedig ar anghenion datblygiad y plentyn, ac nid ei oedran. Mae'r fideo yma yn dangos sut mae anghenion grŵp penodol y blant yn cael ei diwallu, gyda rhain yn blant sydd ddim yn profi llwyddiant mewn amgylcheddau chwaraeon eraill efallai. Mae sesiynau chwaraeon penodol yn gallu sicrhau bod y gweithgareddau sy'n cael eu cynnal yn addas ar gyfer anghenion y rai sy'n cymryd rhan. OK, so pawb sydd arno fe nôl i fi te? Gawn ni weld faint sydd gyda ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gyda ni. Fab. I sgorio, mae rhaid pasio'r pêl i rywun sy'n sefyll dros y llinell o glas. Fyddech chi'n sgorio ar y llinell 22 yma. Os da chi'n clywed fi yn dweud turn and burn, be mae hyn yn meddwl? Yes, o'r un tîm yn cadw'r pêl, da chi'n troi rownd a sgorio'r pen arall. Gall yr hyfforddwyr gael mwy o wybodaeth am y gynulleidfa darged mewn grŵp chwaraeon penodol. Dyma fanteision sesiwn benodol. Mae'n gallu creu mwy o gyfranogiad gan gyfranogwyr sydd ddim yn cymryd rhan mewn chwaraeon fel reol. Mae'r cyfranogwyr yn gallu cymryd rhan gyda phobl eraill o allu tebyg. Fe all yr hyfforddi fod yn fwy arbenigol mewn sesiynau penodol, sydd yn ei tro yn gallu diwallu anghenion y cyfranogwyr yn well.